Puji ras sikataken kami bujur man bandu, Tuhan, kerna pengajaren kami si bas paksa enda. Kerna Dibata bekas bujurndu, banci kami pulung i bas tengah-tengah gereja enda. E me serayandu, bage pe songkuter, lako tading untuk nari, Pendeta kami pendahulu, si bas wari enda, guna mabai ras i bas online enda. Maka kam lebe si mimpin ras si ngajari, enda lah kerina kari banci erdalan ku Dibata. Jadi kami kerina anak-anakndu, si merbagi i bas dahin-dahin si ngendesken kami, Tuhan si pendeta, gelah asa dahin si ngendesken, banci kari e dahin kami, mehuli terpuji gelar Tuhan. Enda me kami ras toto kami, ras kami kebaktin enda, i bas penandanan si pendungina, reh kami ertoto, Anak Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Bengket kita ku bas kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Palmarum, e me minggu si mabai kita nginget Tuhan Yesus si bengket ku Jerusalem alu ngeresak kelede. E tandana maka kerehenNa maba dame. Kalak si nterem ngalo-ngalo Ia, dingen ersurak Hosanna, si ertina, bereken kehamaten man baNa si reh i bas gelar Dibata. Ate Jesus gelah sitandai Ia si mbebasken manusia i bas iketen kuasa dosa nari. Mari dage sipesikap dirinta guna ngelai Tuhan, si meteruk rukur, si maba keterkelinenta manusia. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas ende-endenta nomor 399. Mari surak puji Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen tinepana, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ersuraklah, ersuraklah, o anak kuta Sion. Ersuraklah meriah, o kalak Jerusalem. Nehenlah, Rajandu reh ndahi kam. Ia dem kemulian, dem kemenangen, tapi meteruk ukurna. Ia reh ngersak kalde, kalde si nguda denga e me anak indung kalde. Sakaria 9 ayat 9, mari radu ras kita muji Tuhanta, Kitab Ende-enden 140. Perpulungen kundul kam. Dibatanta enggo reh nelamatken kita i bas kuasa dosa nari. Adi sitare ku bas pusuhta, uga nge ketutusen ngakuken Yesus jadi Raja ras Juru Selamatta? Ngaku kami, Tuhan, megati kal pengakun kami, langa sendalanen ras perukuren bage pe perbahanen kami. Megati denga pemeteh si ibereken doni enda jadi raja si ngaturken kegeluhen kami. O Tuhan, alemi kal kami. Ieteh Dibata kam, maka erbaleng kal gegeh ras kepentarenta guna ngaturken kegeluhenta. E maka reh Ia jadi Raja si mabai manusia ndalani kegeluhen si mehuli. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami iritak sura-sura doni, guna majekken kinirajan kami. Sura-suraNdu enggo tampur ibahan sura-sura kami. O Tuhan, alemi kal kami. Sampatilah kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngidah sura-suraNdu reh ndahi kami ku doni enda. Mari tole siakuken dosanta man Dibata arah ende-endenta nomor 377. kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina, nina Tuhan i bas kitab Jesaya 1 ayat 18b. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Amin. Malem me atendu, sebab enggo ialemi Dibata dosandu, e maka mari rende kita sipuji Tuhanta, Kitab Ende-enden 423. Kundul kam. Genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, Kitab Masmur bindu 31, ayat 8 seh 16, iogeken alu responsoria. Masmur 31 ayat 8 seh 16, mari sioge ras-ras alu responsoria. Ertoto ngarapken Dibata. Ersurak dingen meriah kuakap, sebab Kam tetap engkelengi aku. IdahNdu kiniseranku, ietehndu kesusahenku. La ipediatNdu aku itangkap musuh-musuhku, tapi ibereNdu aku lawes ku ja ateku. Mekuah min ateNdu aku, o Tuhan, sebab aku i bas kiniseran. Besar matangku ndekahsa tangis, lanai lit sitik pe gegehku. Wari-wari geluhku kudalani i bas kepiceten, tangisku pegendek umur geluhku. Kote aku perbahan kiniseran-kiniseranku, seh maka enggo mumuk pe tulan-tulanku. Pergeluhku jadi pertawa-tawan man imbang-imbangku. Teman-teman sada kesain megombang man bangku. Kerina kalak si nandai aku sengget ngidah aku, tupung kami simbel kiam ia kerina. Ipebalina aku ras barang si la terpake, dingen ilupakenna desken kalak mate. Kubegi imbang-imbangku erkusik-kusik. E maka kebiaren lit sekelewetku. Erpekat ia ngelawan aku, isurakenna munuh aku. Tapi Kam kap pengarapenku, o Tuhan, Kam kap Dibatangku. Kidekah umur geluhku, aku tetap i bas tanNdu, pulahi aku i bas imbang-imbangku nari, i bas kalak si ngayak-ngayak aku. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosianna. Mari radu ras kita ertoto, sope kita megiken kebenaren Kata Dibata, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Bapa, i bas wari Minggu si sendah, banci kami radu ras tetap kebaktian i bas suasana pandemi si lenga ngadi babo doni enda. Anem gia kami tetap denga banci i bas piga-piga ingan arah live streaming tah pe arah daring enda, Tuhan. La ngkurangi penembahen kami man bandu, bage pe erti kerehenndu i bas kegeluhen kami ras pusuh kami. Ngerana kami bas kesempaten enda, sikap kami kerina megiken Kam. I bas Kristus Jesus kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si mehamat, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita paksa genduari si banci radu ras kebaktin i bas wari Minggu si sendah. Kata Dibata si jadi palas i bas wari Minggu si sendah, palas khotbah ibuat i bas Lukas 19, ayatna ayat 28 seh kari ayat 38. Berita Si Meriah si suratken Lukas 19, 28 seh ayat 38, bagenda Kata Dibata. Surak-surak si meriah i pintun gerbang Jerusalem. Kenca ikataken Jesus perumpaman e, iteruskenNa perdalanenNa ku Jerusalem. Asum Ia enggo ndeher ku Betpage ras Betani, e me deher i Uruk Seton, isuruhNa dua kalak ajar-ajarNa leben nina, "To lawes ku kota si arah lebe nduah. Seh kenca kam ku bas kota e, idapetindu kari sada kelede tambat, kelede si lenga pernah iersak kalak. Osari nalina jenari baba ku jenda. Adi lit kari kalak si nungkun man bandu, 'Engkai maka iosarindu?' nindulah, 'Perlu Tuhan.'" E maka lawes si dua kalak ndai, janah idapetina kerina bagi si enggo ikataken Jesus e. Asum iosari nali kelede ndai, nina empu kelede man bana, "Engkai maka iosarindu?" Erjabap ia, "Perlu Tuhan." Jenari ibabana kelede e man Jesus. Ikimbangkenna uisna ku gurung kelede e, jenari isampatina Jesus ngersaksa. Asum iterusken Jesus perdalanenNa, ikimbangken kalak uis i bas pasar. Kenca Ia enggo ndeher ku Jerusalem, ngincuah Ia, ngincuah i Uruk Seton nari, mulai me ajar-ajar si nterem ngikutken Ia ersurak-surak. Alu sora si megang ipujina Dibata, meriah ukurna perban tanda sengget si idahna. Ersurak-surak ia nina, "Ipasu-pasu gelah Raja si reh i bas gelar Tuhan. Keriahen i Surga ras pujin man Dibata." Seh i jenda sehna palas Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu si sendah, e me Minggu Pasion si pepituken, si nigelari Minggu Palmarum, ntah pe Minggu Lambe. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, salam sehat, salam keleng ate Tuhan, i ja pe kita paksa genduari si banci ringan, janah kami i bas kebaktin enda i runggun GBKP Guru Benua nari, Klasis Kasura, janah nehken salam mejuah-juah ras salam keleng ate man banta kerina si banci radu ras kita kebaktin i bas wari Minggu si sendah. Kekelengen ni Tuhan, adi enggo kita seh ku bas Pasion si pepituken, endam Pasion si perpudina. Minggu-minggu kiniseran Tuhan Yesus, enggo 7 minggu si dalini, bengket me kita kari ku wari Kamis enda, ku bas wari Kamis si Badia, uga nginget kerna kiniseran Tuhan Yesus tupung Ia kari ertoto i peken Getsemani. Bage pe seh kita kari ku Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen ras wari Mingguna kita mperingeti kinikeken Tuhan Yesus. Adi siperdiateken maka i bas Minggu Palmarum, Minggu Lambe enda, tep-tep tahun sirayaken uga Yesus bengket ku Jerusalem. Janah tupung bengket ia ku Jerusalem sekali enda, ieteh Yesus enda perdalanenna si terakhir. Janah wari Selasa ia bengket ku Jerusalem. Wari Kamis enggo kari ia itangkap. Jadi telu wari nari ngenca sope ia itangkap ras ipakuken wari Jumatna ku kayu persilang, i je me ia bengket perpudina ku Jerusalem. Tupung si e kalak Jahudi sangana ngerayaken perayan Paskah. E me pulahna kalak Israel i bas perbudaken i taneh Mesir nari. Janah nterem kal kalak pulung rikutken sekalak ahli kalak Jahudi si tergelar Flavius Josephus, maka banci seh 1 juta ku 2 juta kalak pulung i kota Jerusalem. Sebab enggo jadi sada tradisi man kalak enda, maka lit telu perayan si iperingetina ras-ras i japa pe ia tading, iusahakenna banci me mulih ku Jerusalem. Anem gia ia enggo ndauh i bas negeri kalak, maka iupayakenna banci tetap ngerayaken i bas telu perayan si mbelin, e me kap Paskah, Pesta Barung-barung ras Wari Raya Pentakosta kalak Jahudi. Janah i bas perdalinen si perpudi enda kekelengen ni Tuhan, ate Yesus nuriken kai kin ras ise kin ia si tuhuna. Tentu lenga lit alat komunikasi paksa si e bagi paksa genduari, banci kita arah WhatsApp, banci kita arah Facebook, banci arah media sosial si deban, Twitter, ntah pe televisi. Kerinana banci sipake di paksa genduari nuriken ise kin kita. Ya, nuriken ise kin kita. Tapi paksa si e kekelengen ni Tuhan, uga me nina Yesus nuriken man jelma si nterem ise kin ia, adi banci 1 ke 2 juta kalak pulung, si tentuna sangat terbatas alat komunikasi selain banci kita nuriken arah kata-kata. E maka sekali enda Yesus bengket ku Jerusalem la bagi biasa. Silang-langna lit telu kali Yesus ku Jerusalem i bas pelayanenna. Tapi si perpudi enda ia alu cara dramatikal, alu sada peragan. Dramatikal si ban enda kekelengen ni Tuhan, alu memperagaken i bas perdalanenna ku Jerusalem enda, ate Yesus gelah min jelma si nterem, la pe ia kari erkhotbah, la pe ia nuriken ise ia, maka banci min jelma si nterem nandai ise ia, janah meteh kai kin dahinna, misina reh ku tengah-tengah doni enda. Erdandanken si e maka i bas perdalanenna ku Jerusalem enda, siidah Yesus ngersak kalde, ipersiapkenna ndai radu ras ajar-ajarna, janah isuruhna ndai ajar-ajarna lawes ku kuta si arah lebena, janah i je kari idapetina sada kalde si nguda denga. Isuruhna pe ndai iosari gelah babana ku Tuhan, janah Tuhan Yesus isampati ajar-ajarna ndai nangkih ku gurung kalde enda, janah em iersakna bengket ku kota Jerusalem. Kekelengen ni Tuhan, maka sieteh enda sada drama si ipake Yesus nuriken maka ise ia si tuhuna. Jelma si nterem ersurak-surak kerina, bagi isingetken i bas ayat si pe-37-ken ras 38-ken. Maka nina ersurak-surak jelma si nterem, janah nina ipasu-pasu gelah Raja si reh i bas gelar Tuhan. Adi bas cakap Indonesia, ipakena terjemahan aslina kata Hosana. Bagi ende-enden si pemena ndai si ngendeken bengket kita ku kebaktin, "Hosana, Hosana, enam ia reh Anak Daud ku bas kutana." Enda ende-endenta ndai, janah enda rehna arah surak-surak jelma si nterem. Ipasu-pasu gelah Raja si reh i bas gelar Tuhan, keriahen i Surga ras pujin man Dibata. Tapi kekelengen ni Tuhan si jadi perenungen i bas Pasion si pepituken, iantusi kalak enda kin nge kai erti surak-surakna e? Janah iangkana kin erti surak-surakna e man Tuhan? Ras kai kin nge kira-kira erti surak-surakna enda si pesehna i bas wari Selasa enda? Tupung Yesus bengket ku Jerusalem. Adi siperdiateken kekelengen ni Tuhan, maka jelma si nterem si pulung erjuta kalak enda, labo iangkana, labo itandaina ise Yesus si tuhuna. Pengarapenna sada ngenca, emkap banci Yesus jadi pemimpin politik. Banci Yesus mbabai ia merdeka i bas kalak Romawi nari. Sebab si jadi persoalen kalak enda labo soal dosa iakapna i bas kegeluhenna, tapi persoalenna erkiteken ia ijajah kalak Romawi paksa si e. Janah lanai bo lit pemimpin si deban si banci iarapkenna mbabai ia pulah i bas perbeben, i bas penjajahen enda nari. E maka ia fokus uga banci iangkatna atena Yesus jadi Raja Mesias doni. Ersurak-surak ia kerinana. Tapi adi siidah arah respon Yesus nandangi kalak Jerusalem, si pulung i Jerusalem, maka labo iantusi kalak enda ise ia si tuhuna. Maka adi sinin kenca ituriken Lukas ayat 28 seh ayat 38, adi sioge seterusna seh ku ayat 48, 10 ayat nari i teruh bahan khotbah bas wari Minggu si sendah, maka jumpa kita lit ayat 41 seh ayat 44, itangisi Yesus me Jerusalem. Nina Yesus, "Andiko, ah, andiko, mehuli kal adi ietehndu kai si banci erbahan perdamen." Ya, berarti la teh kalak enda kai si erbahanca lit perdamen bas kegeluhen enda. Mehuli kal min adi ietehndu kai si erbahanca perdamen, tapi gundari la kam ngasup ngidahsa. Genduari la kam ngasup ngidahsa. Reh me pagi paksana, erkiteken labo idahndu ise kin si maba dame man bandu e. Reh me pagi paksana ikeleweti imbang-imbangndu kam, alu benteng-benteng pertahanenna, ikepungna kam i japa nari pe reh serangen. Kerina kam pagi ikernepkenna ras anak-anakndu, la ipelepasna sada batu pe pagi petindih. Enda Yesus ngerana sekitar, adi pasna kal, sekitar tahun 27. Sebab lit selisih 6 tahun antara penanggalen ketubuhen Yesus ras tahun Mesias si pake kita paksa genduari, tahun Masehi enda. Tapi adi rikutken umurna, banci sikataken tahun 33. Janah kai nubuat Yesus enda, sikatakenna, "Reh pagi musuhndu ngkepung kam, ikernepkenna kam ras anak-anakndu. La lit pagi sada batu pe petindih i Jerusalem enda," nina. Si e jadi tahun 70 Masehi. Berarti sekitar 40 tahun kenca Yesus ngerana, maka lit denga berarti si nggeluh paksa si e. Si megi kata Yesus tupung ia ngerana ku Jerusalem enda, si naksiken kai si terjadi tahun 70. Sanga reh Jenderal Titus Romawi nari, ngkernepken kerina Jerusalem, ras rumah pertoton, radu ras kerina kalak Jahudi merap marpar i je nari. 1000 tahun kalak Jahudi marpar babo doni enda, negarana masap. Seh kari tahun 48, i je me kari mulihken kalak Jahudi alu geraken Judaisme, atena mulihken majekken Jerusalem. Tahun 1948. Jadi ribuan tahun kari kedungenna bangsa enda merap babo doni enda, lanai lit negarana. Em si jadi perubatenna pe asa gundari soal wilayah si irebut mulihi kenca tahun 48. Kekelengen ni Tuhan, si peduaken maka ngatakenca labo iantusi kalak Jerusalem ras si pulung i jenda kerna ise Yesus. Maka tupung si e Yesus bengket ku rumah pertoton. Bas rumah pertoton pe sada pe lanai erluhu. Adi nindu ayat 45 seh ayat 48, enggo ingan erbinaga je kerina. Ya. Enggo ipake ingan pertakin rumah pertoton. Enggo ertaki i je si nukar duit ras imam-imam. Adi duit si persembahken hanya duit kalak Jahudi nca banci, sementara duit si pakena tep-tep wari duit kalak Romawi si njajah paksa si e. Jadi adi ateta ersembah, tukarken duit Romawi ku duit kalak Jahudi. Bas penukaren e pe enggo lit untung imam-imam ras kerina pertakin. Rubia-rubia si idayaken i je ngenca sah. Adi babandu rumahndu nari, lalap lit pandangen imam. Maka e la me tunggungsa, gendeksa nahena, gedangsa ikurna, mbelangsa cupingna nina je rusur. Maka lalap la surung adi si baba biri-birita rumah nari, lalap la banci persembahken. Janah enggo lit je erdaya-daya imam. Kerina biri-biri dayakenna i je, adi e tukur enggo sah, tapi ergana banci dua kali lipat. Asangken erga i darat. E maka bagem pertakin bas Rumah Pertoton ndai, ciga kal ate Yesus ngenenca. Janah e maka pelawesina kerina, igurbana kerina, janah ula bahanndu rumah Bapangku jadi sarang penamun, nina. Kekelengen ni Tuhan, endam si terjadi i bas paksa si e. Maka Yesus, "Aku labo Mesias doni, aku labo Raja doni, tapi aku adalah Mesias si padanken, Mesias si ijanjiken." I bas kitab Sakaria 9 ayat 9, maka enggo inubuatken kerna kerehen Mesias e alu ngersak kalde. Janah e ngatakenca ia labo raja doni. Ia labo raja doni. Si ersakna labo kuda. Adi kuda min ndai ersakna, enda me simbol kegagahen, si mbisa, kehebaten sekalak pemimpin. Tapi mulai zaman Josua, nggo lit perentah bas Dibata, "Kernepken kuda, kernepken kuda i bas negeriku nari." Janah adi sioge piga-piga kitab Masmur, maka ngatakenca nina Dibata, "Aku la erngena ate man kuda." Ma ngatakenca kai? Raja doni ngagahken gegehna, ngaluken imbang-imbang. Tapi Mesias reh, italukenna doni enda labo arah gegehna, tapi arah kinitulken ukurna, arah pengorbanenna. Janah em Raja si reh i bas Minggu Palmarum enda, Raja si labo ngagahken gegehna, si labo ngagahken pedangna, lembingna, tapi ia reh bas wari Minggu si sendah ku bas pusuhta sekalak-sekalak, maka ia me Raja si meteruk. Raja si meteruk ukur e icidahken i bas Pilipi 2 ayat 5 seh 11. Amin ka ia Dibata, ipeserina bana ras kita manusia. Ibuatna dareh ras dagingta, inanamina kerina si mesulinta. Janah e igelari bas Pilipi 2:11, ayat 5 seh 11, istilah kenosis, mengosongkan diri. Ipeserina bana ras kita gelah kerina perbebenta, kerina si nalami kita i bas si mesulinta, kerina si enggo erbahanca gulut dingen ceda ateta i bas doni enda. Banci inanami Yesus, janah ietehsa kai erti melebe, ietehsa kai erti muas, ieteh Yesus kai erti ermesui ate, sebab kerina si mesulinta inanamina. Maka si idah Yesus pernah nge melebe, Yesus pernah nge muas, Yesus pernah nge mesui atena tupung iparak, iciluri, janah Yesus inanamina kerina luka i bas dagingna. Maka bali ras kai nubuatna i Jesaya 53, akap kami ndube lintang luka-luka dagingna, e maka erkiteken hukumen si dabuhken man bana, tapi kepeken kerina si mesulinta ipersanna, erkiteken bekas lintangna, maka kita malem. Em Tuhanta si bakal si peringeti kiniseranna i bas wari Kamis Jumat ras kematenna i bas doni kematen wari Sabtu Pengarapen. Kekelengen ni Tuhan, tupung kita rende muji Tuhan, siakap kin ni ise Ia? Tupung ersembah kita, "O Yesus, Kam terang geluhku." Sieteh kal ni ise Ia situhuna? Ula kari kita bagi kalak Jerusalem, "Hosana, Hosana!" Tapi bas pusuhta ras perukurenta, kita sedang mengasihani diri sendiri. Si perluken kita doni enda situhuna, bas pusuhta. Kita secara jujur pemon, doni enda jadi perayakenta. Yesus e pe megati bas tengah-tengah geluhta. Terjeng doni enda nge pengarapenta. Janah adi bage ka ngenca kekelengen Tuhan, penandai Tuhan, maka la tobahken kita bali ras kalak Jerusalem. La lit ertina Rumah Pertoton si megah ibangun Salomo nai runtuh ban Nebukadnesar. La lit ertina Rumah Pertoton si pancetken mulihi kenca mulih pembuangen nari runtuh ban Jenderal Titus. Mungkin gundari pe kosong kerina Rumah Pertoton, ntah kin memang ate Tuhan lanai merincuh idahi alu surak-surak kita bas gereja enda, tapi labo nyambung ras geluhta tep-tep wari. Labo lit kenaina caranta rukur. Uga kin cara rukur kalak Perbegu nai bage kam caranta rukur. Percian, permenek, pernembeh, erbana-bana, mentingken diri sendiri. Tapi wari Minggu e, gedang kami ertiga-tiga ate, keseteng ia ngendekenca, "Haleluya! Hosana!" Latihen kita telu-telu bulan kor, rende vokal grup, tapi labo jiwa ende-enden e bengket sitik pe bas darah dagingta. Seh maka labo nyambung ende-enden si ningen kita ras kegeluhenta. Enda me si erbahanca maka runtuh me batu kerina, la lit sada pe batu petindih, nina Yesus nandangi Jerusalem. E maka sitandailah Ia, Ia me Mesias si nasapken dosa. Labo doni enda, doni enda la pe kamar Yesus banci bereken. E maka ula atendu mamang adi la pe ia ku gereja lit kalak bayak. Adi soal kesehaten atendu la pe kam gereja banci kalak sehat. Lit nge sehaten kalak si la gereja asa kita si ku gereja enda. Adi doni enda atendu la pe ras Yesus banci kalak. Tapi adi keselamaten atendu, Yesus ngenca tambarna, sebab Ia ngenca Mesias si ngkorbanken diriNa seh mate kayu persilang. Kekelengen ni Tuhan, pengarapenta adi terjeng doni enda ngenca. Nandangi Yesus, 1 Korintus 5 ayat 19, nina Paulus, "Kam me si liahna i babo doni." Adi kita ku gereja, loje ukurta. Adi kita ku gereja, pengenen-ngenen HP ngenca dahinta. Ncidah-ncidahken foto anakta wisuda. Ncidah-ncidahken berlianta si mbaru. Maka la lit ertina Rumah Pertoton si dahi tiap wari Minggu. Lit kalak ku gereja enda ntah kai nge banci kubinagaken atena bas ukur. Lit kalak ku gereja enda gelah ia terpuji arah baju si pakena, arah motor si mbaru tukurna, ndeher pe rumahna, nangkihina motorna gelah idah kalak motorna si mbaru. Bage ngenca tujunna reh ku gereja, maka kita me si liahna i bas kerina doni. Kekelengen ni Tuhan, sendah maka ersurak nehken pujin man Dibata nina tema. Puji-pujinta maka banci ngena ate Tuhan, arus sitandai Ia. Sieteh kai dahina reh ku doni enda. Maka Yesus bengket ku Jerusalem, ncidahken kesetianNa man batu ras man bapa. Ietehsa kal Ia bakal mate wari Jumat. Labo la ieteh Yesus. Man murid-muridNa pe enggo katakenNa si lalap telu kali, "Aku la banci la ku Jerusalem. Itangkap bagi Aku, isiksa. Seh mate ku persilang. Tapi bas wari peteluken keti masih mate nari." Lit telu kali si lalap iturikenNa man ajar-ajarNa, tapi sada pe la ngerti ajar-ajarNa. Sada pe la erpengangka ajar-ajarNa. Sebab ajar-ajarNa pe bali kalak Jerusalem. Doni ka ngenca kepeken, maka ikutkenna Yesus. Pemetehna kerna Yesus, terjeng Mesias doni ka, maka Petrus pe sempat idedekna pisona. Tupung Yesus itangkap, janah ilawanna, itambulna cuping si Malkus seh retak. Tapi Yesus tetap ipepalemna cuping kalak ndai. Sebab labo guna peperangen si idahi Yesus ku doni enda, tapi peperangen ngelawan dosa ras kematen si ngelunglungi kerina manusia si erdosa. Guna si e teruskenna ku Jerusalem, alu ia tersa bakal ia isiksa. Teruskenna ku Jerusalem, layanilah ku Jerusalem. Kita memang jadi kalak Kristen adi enggo sieteh berat daging e, la kita tinggal. Jadi panitia pe jadi panitia si tabah atena. Adi bas berat e la memang kita je. Bas lanting e lengkap jelma. Bas sanga tangkungken e dalam terang kita si pun. Bas ndai kita ini berat. Tandana kita megati la setia. Yesus tehsa nge bakal itangkap ras bakal menderita ia. Teruskenna ku Jerusalem e. La ngadikenna, sebab adi ngadikenna bene kita diri. La ngadi dalan iselamatken, adi la kin ia mate man bandu ras man bangku. Maka jadi manusia ia gelah banci mate. Sabap adi jadi manusia la mungkin mate Dibata sebab ia kesah. Iteruskenna ku Kebun Getsemani, janah adi si inget minggu si lewat, i bas kitab Heber 5 ayat 5 seh 10, ituriken penulis Heber ngelengkapi Lukas. I bas Lukas enda kari adi si ope, tupung Yesus ertoto i Kebun Getsemani, maka nataken panasna bagi titik darah, sebab Lukas kalak dokter, maka itehsa kal secara anatomi tubuh manusia. Yesus sangana depresi berat, sebab kerina kutuk itamaken ku ia, kerina sumpah si harusna kita nggenkenca manusia, ban lat-latna kita manusia enda, itamaken kerina ku daging Yesus. Seh maka ia babasa maka bage kal beratna, maka nataken panasna bagi titik darah, sebab pecah pembuluh darah e arah pori-pori Yesus e daraten darah. Em perbebenna si beratna nanggung kam rasaken, kita kalak si la metunggung si iselamatken enda. Janah i bas pengogen khotbah bas minggu si lewat, ituriken maka ertoto Yesus dingen tangis serko. Enda nuriken uga perbebenna i Kebun Getsemani. Janah la ibegiken Dibata pertotonna. Anak ia ertoto, dema lu kepatuhen. Adi banci, ula min tas calung enda reh aku. Tapi labo peratenku si jadi, peratenNdu lah si jadi. Kekelengen i Tuhan, tupung kita rende muji Tuhan, tandailah isi Dia. Maka bulatken ukurta ku Yesus, Mesias si nebusi kam. La lit ergan ras la lit sangapen tupung kita nandai Yesus selaku Mesias. Alu bage, bas Minggu Pasion si metunggung enda, singanikenlah man dosa. Bengket me kita nginget Yesus. Klimaks puncak Yesus nebusi kam ras aku. Maka berat kal akapna, ula sia-siaken kiniseran Yesus e guna nebusi kam ras aku. Mari kita erpengendes bagi Masmur, pengogen si pemena ndai, Masmur 31, 8 seh 16, si i ja ndai iendeskenna ras tuhu pengarapenna e me kap Dibata. Bage kita kerina, Yesus me ulu pengarapen, ras Ia me ulu kegeluhen man bandu ras man bangku. E maka tupung kita ersurak, pujilah gelarNa alu negu. Kemulian Tuhan ras kiniteruken ukurta, ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si begi kami. Pasu-pasu kataNdu, gelah banci Tuhan, kataNdu e mpalasi kegeluhen kami. Gelah tandai kami isi Kam, si enggo reh ku Jerusalem, piga wari kin sope Kam itangkap ras ipakuken. TeruskenNdu perdalanenNdu, anak ke itehndu Tuhan, bakal itangkap Kam. Sebab adi ngadikenNdu lanai kami suruh selamat. E maka bujur kal i bas kesetianNdu nandangi misi, nandangi tugas si ibereken Dibata Bapa, guna nebusi kami kerina manusia si perdosa enda. Sampati kami ngertiken Minggu Palmarum enda, Bapa, gelah ula lebe ngenca tektek kami, tapi lebih asa si tektek kami lah kerina dosa, i bas gelarNdu gelah ngadi dosa e erdalan i bas dareh kami, erkiteken darehNdu si enggo bengket ku bas kami, lako nebusi ras mbersihken kami bas kubang dosa nari. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, genduari mari radu ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta nintalah sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Genduari seh me paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen. O senina dingen turang, inget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita sipuji Tuhanta. 451 Kitab Ende-enden. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita i bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat, ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas persembahen si enggo iendesken kami man baNdu. Kamlah si masu-masu persembahen kami enda, si njadiken persembahen kami enda jadi persembahen si merim si ngena ateNdu, dingen tuhu erguna nandangi gerejaNdu. Dingen pe Tuhan, ajari kami gerejaNdu, segelahna banci ngaturken persembahen enda alu mehuli, segelahna arah persembahen enda pe tuhu reh belangna kata Tuhan i tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, tetap pasu-pasuNdu kami kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Kamlah tetap si masu-masu geluh kami sekalak-sekalak. BerekenNdu kami kepentaren i bas mpekena-kena dingen makeken kerina pemereNdu i bas geluh kami enda alu pentar. Bage pe Tuhan, tek kami, rejeki si simpar, kesehaten si tuhu-tuhu ibereken Tuhan man kami sekalak-sekalak. Ertoto pe kami, Bapa, karna kerina serayanNdu si ngelai i tengah-tengah gerejaNdu GBKP enda, i ja pe ia ringan. Kam tetap si masu-masu dingen si njayam kegeluhen serayanNdu, Bapa, segelahna i bas ia ndahiken dahin Tuhan e, tetap meriah ukurna, tetap ia ernalem man baNdu, dingen kepentaren si rehna arah Kam nari, si ngajari ia guna ngelakoken si mehuli si ngena ate Tuhan saja. Kerina kegiatan-kegiatan i tengah-tengah gereja Tuhan, si tetap ilaksanaken kami bas paksa enda pe Bapa, baik secara offline maupun online, i bas gereja kami masing-masing. Tuhan si masu-masu kami kerina, ngawan ni perpulungenndu bage pe serayanndu, segelahna tetap ersada arih ersada ukur kami, ndahikenca alu mehuli, tambah kepentaren kami, tambah kiniersadan kami, Tuhan, tambah ka kiniteken kami man bandu, i bas kami ndahiken dahin-dahin Tuhan i tengah-tengah gerejandu. Bage pe Tuhan, karena sidang Majelis Sinode si bakal ilaksanaken i bas bulan April enda, Kam si masu-masu kerina panitia, Kam si masu-masu kerina peserta, Moderamen GBKP pe Kam Tuhan si masu-masusa, segelahna i bas persidangen gerejawi enda. Tuhu-tuhu gelar Tuhan termulia, dingen tuhu-tuhu pe Tuhan arah persidangen enda, gereja Tuhan reh sikapna, gereja Tuhan pe reh ulina. Hadirlah Kam i tengah-tengah geluh kami, Bapa. Ajarindu kami guna ngelakoken si mehuli si ngena atendu. Endam pertoton kami, Tuhan, endam persembahen kami, iendesken kami kerina enda ku bas tan Tuhan saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata i bas responsorianta. Yesus enggo reh jadi Raja ku bas kegeluhenta. Ia me Raja si erkuasa, dingen ndigan pe la Ia tertaluken doni enda. I bas Ia me kita mejuah-juah dingen terkelin. Ateku tetap ngerajaken Yesus i bas geluhku, gelah lanai aku talu i bas kuasa dosa. Yesus enggo reh jadi Raja si mbebasken manusia i bas kuasa dosa nari, i bas perukuren si banci ncedai. Akukenlah Ia jadi Raja i bas geluhndu, ras saksikenlah kiniulinNa e. Meriah ukurku erkiteken enggo kuidah pendahin Tuhan si enggo mulahi aku i bas kuasa dosa nari. Kusaksiken me Yesus jadi Raja i bas perukuren ras perbahanenku. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu radu ras kita ngendeken ende-enden pujinta, Kitab Ende-enden 425. Mari ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhanta Yesus Kristus, nintalah ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kuasa, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bengketilah ku bas kegeluhenndu. Tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin guna keselamatenndu. Lakokenlah kata Dibata si enggo ibegindu, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Tuhanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin.